Маргьаба, аялар! Къе чи школада кӀелзавай аялрин дидед чӀалаз талукьарнавай мярекат гьазурнава. Мярекат "Вун зи намус я, дидед чӀал" программадин бинедаллаз тешкилнавайди я. 2000 йисалай инихъ къенин йикъалди, 21 лагьай февраль, вири дуьньядин чӀаларин яз къейдзава. Гьавиляй гьар йисуз и йикъаз талукьарнавай мярекатар вири миллетри тухузва. Иллаки чи райондин кьил Нариман Шамсудинович кьиле аваз школайра, культурадин идарайра, гьакӀни чи вири лезги халкьди хушвилелди вини дережада аваз и йикъар къаршиламишзава. Ирид лагьай классдин аялри кьуьл ийида. Дуьньядин винел гзаф чӀалар ала, амма гьар са халкьдихъ вичин хайи дидедин чӀал ава. Гьар са касди вичин дидед чӀал чир хьана кӀанда. Дидедин чӀал гьар са дердинин дарман я. Гзаф шаирри ва писателри чпин эсерра дидедин чӀалал тариф авунва. Расул Гьамзатова вичин "Дидедин чӀал" шиирда дидедин чӀалал манидин ван хьайила, хер алай солдат гьикӀ сагъ хьанатӀа къалурнава. Дидед чӀалал чи шаирар тир Алирза Саидова, Арбен Къардаша, Фейзудин Нагъиева лезги чӀалал инсанрин рикӀерик руьгь кутадай эсерлу, гзаф девлетлу шиирар кхьена. Къуй са кьван гегьенш туш чи уьруьшар, къуй са кьван гегьенш туш чи часпарар, са квелдин дегиш жедач гьунарар, ви туьнтуьнин назиквални дувулар. Вун авачир я чкайрай хтайла, вун цӀайвай хьиз хайи кӀвалин къулавай, рикӀ къагьардив хвешивилив ацӀайла, мад экъечӀиз кӀандач гьа ви къвал авай. Пуд лагьай классдин аялри чаз исятда чпин шиирар кӀелда. Дидед гьуьрмет, берекат ва лезги чӀал. Мектебда чаз гайи тарсар ибур тир. Диде хьиз заз кӀан хьана зи лезги чӀал. Къаст эцигна чирда лугьуз адан сир. Зунни векил дидед чӀалан илимдай, жуван уьмуьр, акьул чӀалаз багъишай. Зи лезги чӀал багьа я заз виридай, илим, тарих, вири вун, лезги чӀал. Зи къадим чӀал, лезги чилин мерд буба, эсилрин ирс, дидед мани, руьгьдин ах, чил диде я, вун сес я зи дидедин. Сирлу кьисмет, зи эхирдин бинедин. Гагь зи чӀала чинарди хьиз вишришда, гагь гьар са гаф вилин нар хьиз пашман я. Булахди хьиз гагь вичин сес дегишда, лянет гудай чӀавуз къван хьиз залан я. Дидедин чӀал. Яраб валай багьа метлебдиз ядигар дуьньядал алатӀа, дидедин чӀал вакай фикирдайла, зи рикӀик лувар акатда. Заз чилин шардилай лув гуз кӀан жеда. Дидедин чӀал, за ви къуват квев гекъигин, гьикьван фикир авуртӀани, заз вун гекъигдай затӀ жагъизвач, ахьтин затӀ дуьньядин винел алач. Ви къуватдин дережа дагъларилай кьакьан я, гьуьлерилай дерин я. Са вахт къведа, дегиш жеда, квахьда халкьар, миллетар, чун са чӀалай вердиш жеда, квахьда милли хесетар, гъейри чаз жеда пана, чи руьгьни чав гумукьдач, а чӀавуз зун, шукур Аллагь, бахтсуз чилел амукьдач. Лезгидин баладиз чӀал чирун кьепӀинамаз дидедин лайлайралди башламишна кӀанзавайди я. Ахпа чӀехи жердавай махаралди, эпос, Шарвилидалди, Къванцин гада поэмадалди, лезги манийралди, кьуьлералди. Гьа икӀ лезгивал лезги балайрин кӀарабра туна кӀанда. ТахьайтӀа чӀал херде жердавай халкьни яд тӀимил жезвай тар хьиз кьурада. Лезги чӀал халкьдин руьгьдин, адан бажарагъдин, адан алакьунрини агалкьунрин зурба имарат я. Халкьдин руьгь, адан ацукьун-къарагъун, адетар, меденият, сивин яратмишунар чӀалахъ галаз алакъалу я. Лезги чӀал вини дережада хкажай бажарагълу шаирарни писателар лезгийрихъ гзаф ава. Абурукай яз лезги литературадин бине эцигай, вини дережада чи чӀал хкажай Етим Эминан, СтӀал Сулейманан, Алибек Фатахован тӀварар кьаз жеда. Дуьньядин винел вичин хайи дидедин чӀал авачир са халкьни гьич авайди туш. Дидедин чӀал, ам чаз дидедин некӀедихъ галаз дамарра авай иви хьиз, кьиле авай мефт хьиз багъишнавай багьа затӀ я. ЧӀал алай девирдин алимри къейдзавайвал, гьар са халкьдин векилриз ам сад-садахъ галаз рахун, вичин фикирар ачухдаказ лугьун, яб акалзавай кас дуьз гъавурда гьатун патал ишлемишзавай сенят я, яракь я лагьайтӀани жеда. Хайи чӀал тийижир инсан еке бахтуникай магьрум я. Лугьузва халкьдин мисалда, жуван хайи чӀал рикӀелай алудмир лезгияр. Дидедин чӀал ширин я, гьавиляй ам рикӀериз мукьва я. Хайи чӀалал кӀел-кхьин чин тийир инсан зурба бахтуникай магьрум я лугьуда халкьдин мисалда. Лезги чӀал чи баркаллу несилри, бажарагълу ата-бубайрилай несилрилай несилралди дурумлудаказ агакьарнавай къадим чӀаларикай сад я. Лезги чӀалал дидедикай гзаф шаирри манияр туькӀуьрнава. ирид лагьай классдин аялри мани. Кьуд лагьай классдин аялри чаз шиирар кӀелда. Дидед чӀал, вун дидени я, бубани, муг авуна уьмуьр физва макани, ви тарихдиз гележегдин зи чанни, багъишда за мулдин цуьк хьиз кӀанидаз. Зи халкь, зи чӀал са чӀавузни ажуз туш, зи лезги чӀал, дидед чӀал заз ялгъуз туш. Намус, гъейрат пулунихъди къачуз туш, зун лезги я, дидед чӀалан векил я, чӀалал зегьмет чӀугвазвайди кьве вил я, лезги чӀалал пехил ксар сефил я, сергьят авач ви девлетриз лезги чӀал. Заз зи чил хьиз маса чка багьа туш, тахай чилел авай гьава гьава туш. Лезгистандин нурар гьарнихъ чкӀана, викӀегь туш чун ван татуй гьакӀ лагьана. Зун вал шад я, вун мурад я, Лезгистан, вун лезгийрин, вун дагъвийрин я макан. Шумуд халкь вал пехил хьана амукьна, шумуд ахлахъ чал вегьейла галукьна. Ина гьар сад рикӀ михьи тир дагъви я, чак квайдини лезги михьи иви я. Гьар са кьегьал ватан патал дири я, зи рикӀивайди зи хайи чилни лезги я. Дегь заманри адалатар гумукӀай, атайрилай, анайрилай галукӀай, агъзур-агъзур цуьквед атир галукӀай, экв тир даим нур хьиз къадим лезги чӀал. Виш асиррин ядигар яз атай чӀал, Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал, туруни хьиз душманди рикӀ атай чӀал. Вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Лезги чӀалан аламатар чӀехи я. Дишегьлидин гафар къведа нурар хьиз, гекъигуна гевгьерар хьиз экуь я, тешпигьарнихъди алаб нурар хьиз. БалкӀанди хьиз чукурда гагь чӀала зи, саймиш тийиз сергьятарни сенгерар, гагь атана акьада гаф хура зи, гуьлледи хьиз кьатӀиз рикӀин жигерар. ЧӀал чи къилихрин ва гьиссерин хазина я, чи руьгьдин гуьзгуь я лагьана журналист Абдуселим Исмаилова. Гзаф шаирри, писателри чпин яратмишунра лезги чӀалан гуьрчегвал, назиквал, девлетлувал къалурнава. Вад лагьай классдин аялри чаз шиирар кӀелда. Элер лагьанай квез, Эмина, ахвар ятӀа, эхир уях жеда куьн. Дидед чӀалар акьраб хьайи туьтуьна, бубад ватан арха лугьуз шада куьн. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан ракъинал хьиз зар алай, гадармир чӀал виридалай кар алай, гьар вахтунда гьайиф лугьуз жеда куьн. Чи чӀал, чи чӀал иер, инсанрин жуьреба-жуьре гьиссер, яшайиш, вири патарихъай къалуриз жедай алакьун авай чӀал я. Ам чи халкьдин тарих, дамах, намус я. Ам вилик тухун чи вири халкьдин пак тир буржи я. Лезгийрин виридалайни гужлу вахци яракь адан чӀал я. Зи хайи чӀал гуьлуьшан, адан мана дерин я. Заз дуьньяда виридалай дидедин чӀал ширин я. Вичи хайи хуьр, уба кьабул жеда емишдиз. ТакӀан жени дидедин чӀал виждан авай итимдиз. Анжах вун зи ивидани бейнида хьаначиртӀа, туширтӀа вун зи мез яз, рази тир зун, вун заз чӀал яз гайиди, зун халкьунал ви са гаф яз, са сес яз. Зи лезги чӀал, дидедин чӀал дуьньядин вири чӀехи чӀаларилай ширинди, зи кьисметда шадвилинни сузадин гуьзгуь я вун, хайи халкьдин зигьиндин. Дидедин чӀал. Инсанрикай халкь ийизвайди дидедин чӀал я. Тарихдин невеллай, ата-бубайрилай чал агакьнавай аманат, ихтибарнавай ядигар я. Зи чӀал, зи хайи чӀал, зи лезги чӀал, дувул фенвай дегьнедиз, за хуьда ам тийиз усал, мусурмандин меке хьиз. За зи чӀалал дамахзава, ам виридалай багьа я, гьамга яд хьиз булахдавай, ширин я ам, михьи я. Четин декьикьайра инсандин рикӀе виридалайни вилик вичин хайи диде ва буба хкведа. Абур инсандиз тӀебиатди вичи багьа авунвайди я. Бес дидеди ягъай лайлайдин ширин сесер рикӀелай ракъурдай инсан жедани? Чан ширин бала гафарин ван чаз мад гьи чӀалал ван жеда? Сифтени-сифте аял чӀалал къведайла, адаз хайи чӀалалди диде гаф чир жеда. Вад лагьай классдин ученица Рагимова Азизади шиир кӀелда. Пагь, аламат, хайи чӀалан гьайбатар, адан вилик вуч я девлет къизилдин, адан вилик вуч я лезет билбилдин. Нур гуз ава гафар чӀалан алатар, гьуьл я чи чӀал, къвезва гьикьван булахар. Кьел кутада адан серик шицзавай, цавун гьамга хьиз ийида михьини, шиирривни вугуда вуч дамахар. Жуван хайи чӀал такӀандаз кӀан жедани диде вичин, вичин хайи кӀвал такӀандаз кӀан жедани уьлкве вичин. Вад лагьай классдин ученик Фаталиева Килбялиди «Лекьер» шиир кӀелда. Чун лекьер я. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хураваз фин тийидай. Лекь лагьана чаз къуншиди дагъдин синел муг ийидай, чаз дустуни лекь лагьана цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада чичиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ЦӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел къару, такабурлу. Ингье, ажузда акур чӀавуз, хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъадай, лекь лагьана чаз вирида. Кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини, цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чанагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил виневаз къекъвен герек, итимвилихъ галкӀвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Сардархуьруьн культурадин кӀвалин заведующий Балиханова Фаизади лезги халкь мани лугьуда. ЧӀал инсаниятди арадал гъанвай виридалайни ажайиб, камаллу алат я. Гару дагълар къарсурда, чӀала халкь къарсурда. Инсандикай халкь ийизвайди дидедин чӀал я. Тарихдин эвелрай ата-бубайрилай чӀал агакьнавай аманат, ихтибарнавай ядигар. ЧӀала руьгьдик лувар кутада, чил ракъини ишигълаван гьикӀ ийидатӀа, чӀални гуьрчегарда. Инсан виридалайни вилик жуван чӀала гуьрчегарда. Зи лезги чӀал, лезги чилин мерд булах, эсилрин ирс, дидедилай алай руьгьдин агь. Чил диде я, вун сес я зи дидедин, сирлу кьисмет, зи аслудин, бинедин. Муьжуьд лагьай классдин ученица Рагимова Раидади чаз шиир кӀелда. Зи дамах, зи даях, лезги чӀал. Зи дамах, зи даях, зи ах, лезги чӀал, агъзуррикай сад Аллагьди гайиди. Зи руьгь, зи ирс, зи виждандин лезги чӀал, руфунамаз япаризван хьайи чӀал, даим атдай зун дуьньядиз гъайиди. Вун зи мез я, зи ашкъидин лувар я, акъудзава хиялрин ашкъ акьвандиз. Сад Аллагьди кузвай рикӀин ялвар я, Вун захъ галаз гьам дерт я, гьам сувар я, гьазур я зун зи чанни ваз къурбандиз. Гьар няметдиз вичиз дигай вахт ава, вун чӀур тежер, даим тегмиш емиш я. Чи рикӀера ваз Аллагьди тахт ава, вун чи халкьдин куьтягь тежер девлет я. Зи лезги чӀал, захъ авай са багьади, чуьхуьзва за жуван руьгь ви нурара. Дидедин мез, играмиди, алади, тухузвайди уьмуьрдин зун гурарай. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чӀалан абурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан намус, гьерекат я лезги чӀал. Дегь заманрин суьрет я вун, лезги чӀал, чи илгьамдин девлет я вун, лезги чӀал. Акъудай чун шумудни са кӀеверай, ивидин цӀай, йикъан нур, гьевес я вун. Агъзур жуьре гафар гваз чал атайди, ви рангар гьич са чӀалани эвездач. Вад лагьай классдилай рушари мани лугьуда лезги чӀал. Гила чаз ирид лагьай классдин рушари са гъвечӀи тир сценка къалурда. Дидейри рушар шегьердиз кӀелиз рекье твазвай. Чан бала, вун ви мектебдай хтайла, жуван тарсар кӀелиз ацукь, заз вакай хъсан духтур хкатна кӀанда. Чан бала, заз вун кьилел алай сифте хтӀунна, кьилел чӀарал квадайвал хьана, ван тахьуй, хъсандиз кӀелна хтана, чи колхоздин председатель жедайвал хьуй вакай. Рушариз са йисалай муьлетар гана. Хуьруьз хтайла, ибур чир хъжезмачир. Сад аквар, муькуьдани гьебеяр гваз кьве дишегьли куьчедай агъуз фида. Тётяди гайи им сумкадиз килиг. Тётя, им сумка яни? Гьу я, балаяр, куьн хибрини, им булахда яд гъизвай квар я, квар. Агь, чан рушар, куьн заз чидайвал шегьерэгьлияр я, им, балаяр, гьебе я, сумка туш. Са хиле фу къафун, муькуь хиле емишар туна кӀвалахал фидайди я. Гьа и арада садан къуьнел дергес алаз, муькуьдан гъиле чумах аваз рахаз-рахаз кьве итим физва. Ой, лопаткаярни палкаяр гваз дядькаяр гьиниз физва жал? И ван хьайи итимар рушарихъ элкъвена лугьуда: Я балаяр, им хуьруьн кӀвалахар я ман, им дергес я, векь ийиз салаз физва зун. Зунни маларал физвайди я, идаз чумах лугьуда, чан бубадин. Хъсан рагъ авай югъ тирвиляй кьве баде кӀвалин вилик ацукьна. Сада сар элягъиз, муькуьда чухурадал гъав ийизвай ва уртахдиз гам хьурайдакай ихтилатар ийизвай. Здрасте. Привет. Бадеяр гъилевай кӀвалахни туна, мягьтелвилелди рушариз килигна. Куьн кӀел машгъул я? Им вучни велосипед я? Чан балаяр, куьн гъавурда авач, им сар элягъзавай рягъ я, рягъ. Имни гъалар ийидай чухра я, гъалар авурдалай кьулухъ рангадал элягъна ихьтин гам ийизвайди я. Гьиниз куьн фейитӀани, гьикьван вахтунда куьн ватандивай яргъа хьайитӀани, жуван чӀал, адетар садрани рикӀелай ракъурмир. Исятда пуд лагьай классдин аялри кьуьл ийида. В нашем горном Дагестане люди разные живут. Много песен, танцев знают, память предков берегут. Высоко парит орлица, горы к небу прямо льнут. Как ярко серебрится, здесь гостей желанных ждут. Если улыбнемся, вознесёмся высоко, прославляя землю нашу, жизнь становится легко. Дагестан, Дагестан, любить тебя нельзя, мир и дружбе Дагестан, нас питает навсегда. В горах тропинки наши свет героев сохранят. Сёла наши станут краше, красотой своей пленят. Пусть народы наши песни независимы несут и поют они песни, честь и славу берегут. Если будем вместе, вознесёмся высоко, прославляя землю нашу, жизнь становится легко. Дагестан, Дагестан, не любить тебя нельзя, мир и дружбе Дагестан, процветает навсегда. Мы с тобою россияне, сердце наше Дагестан. Пусть услышат все земляне наш весёлый барабан. Страна моя родная, в счастье, радости живём. И всё больше в мире знают, как прекрасен наш народ. Если будем вместе, вознесёмся высоко, прославляя землю нашу, жизнь становится легко. Дагестан, Дагестан, не любить тебя нельзя, мир и дружбе Дагестан, процветает навсегда. Если будем вместе, вознесёмся высоко, прославляя землю нашу, жизнь становится легко. Дагестан, Дагестан, не любить тебя нельзя, мир и дружбе Дагестан, процветает навсегда. Дагестан, Дагестан, не любить тебя нельзя, мир и дружбе Дагестан, процветает навсегда. Гила чаз кьуд лагьай классдин рушари кьуьл ийида лезгинка. Куьтягьна са гъвечӀи тир шиирдин чӀаларалди куьтягьзава чи мярекат. Зи лезги чӀал, зи хайи чӀал Лезгистан, халис рухвайрин майдан я ви макан. Кьабулда за ви несигьат, имтигьан, тарихдали тӀвар истеклу Лезгистан. Ви хайи чилиз икрамда за гьамиша, Шарвилиди машгьур авур лезги чил, шаир СтӀал Сулеймана камар къачур лезги чил. Куьредилай Шалбуз дагъдин мензилда садвилин сес чкӀанвачир рикӀера, а сесини кьава къуват гимидин, муьтӀуьгъардай вичиз къастар инсандин.